Komisaun Rekrutamentu PNTL husu komunidade atu hato'o keixa ba komisaun, bainhira identifika irregularidade iha prosesu atendimentu. Iha faze distribuisaun formuláriu ba kandidatu, ajentes PNTL foun, portavós Komisaun Rekrutamentu, Superintendente António da Luz, husu komunidade atu akompaña atendimentu ba prosesu rekrutamentu ajentes PNTL foun, hodi hato'o keixa ba komisaun bainhira identifika irregularidade ruma. Orientasaun ba sira ne'e klaru. Katak idade ne'ebé maka atu tama ba polísia mak 18 to'o 23. Ne'ebé to'o agora seidauk iha reklamasaun ida. Maibé ba komunidade sira, la iha problema karik ita-boot sira sente la satisfás, bele hato'o, tanba ne'e ita-boot sira-nia direitu. Ita-boot sira-nia direitu. Ami la bandu, ami la impede, i ami prontu atu responde karik iha buat balu ne'ebé maka mosu irregularidade. Halo irregularidade sira-ne'e, ami xama atensaun kedas ba koordenadór pontu fokál sira, para atu bele sira ne'ebé mak servisu loloos, bele hasai tau fali seluk, tau fali seluk. Tanba ita hakarak buat hotu prosesu ne'e tenke la'o di'ak, la'o loos, para públiku labele kestiona. Durante loron rua ne'e, hahú husi loron 5 to'o loron 6, Komisaun Rekrutamentu halo ona atendimentu ba kandidatu sira ne'ebé preenxe ona formuláriu ba ajente PNTL foun iha territóriu nasionál hamutuk 2000 resin. João Carlos, GMN.